called the Spirit of Faith. Biswas laga atma. 2 Corinthians chapter 4 verse 13. We, having the same spirit of faith, according as it is written, I believe and therefore I have spoken. I also believe and therefore speak. Ama khan sob mili kena biswas laga atma ekta ase. Etu pra likha dia nisna ami biswas kora pra ami kotha kori loise. Ami biswas ase, etu pra amar laga kotha to olai di ase. Heaven pra ekdam ekta blessing uthabo koile bi biswas pra uthabo lage. Dunia te ete jinda thaka to hole Isor ke khushi pabole dibo koile ekta hi khushi kuribo paribo, biswas te hi paribo. To biswas to hole atma ase, bujibo lage. Biswas to alag nohoi, atma to alag nohoi. Biswas dibole laga to atma ekta ase, that is called the Holy Spirit. Amen. Biswas laga spirit tu ki ase? Pobitra atma ke biswas laga spirit koi. Matlab, amar khan biswas tu kun pra anibo paribo, ki pra dibo paribo? Pobitra atma pra hi apni ke biswas hosa laga reality, spiritual laga atma tu dibo paribo. Ketia etu pai jabo na, apna laga prarthana hobo, ki hobo, sob tu Isor laga samne te Isor tu khushi pai jabo. Say amen. Amen. Old Testament te sabo. Kile Old Testament tate Jisu Krista nam thaka nai to. Elijah ki pra kam kuri thakibo, Abraham ki pra kam kuri thakibo, Elisha ki pra kam kuri thakibo, Queen Esther ki pra kam kurise, Daniel ki pra kam kurise, Moses ki pra kam kurise, Aaron ki pra kam kurise, Joshua ki kam pra kurise. Etu age te Jisu nam to thaka nai to. Jisu nam na thaka jaga age te ki pra biswas lobo paribo? Itu hi ama khan bujibo lage. Etia ama khan Jisu Krista laga nam pra biswas to lobo parise to, hole bi age Jisu Krista laga nam na thaka age te, what was the belief system you and me should have? Itu pra Isor laga kotha saise koile Genesis sabo. Genesis chapter 1 verse 3 te koi ase, "And God said," Isor pra koi ase, "Let there be a light," there was a light. Tate ujala thakilobi, koa logo logo ujala to ai loise. Koise, matlab ki ase? Age Jisu Krista laga nam na dia age te bi Isor bi tai ke nijo ke biswas kore koa. I repeat once again. Nijo hi Isor to biswas kore. Kile? Ami kotha kurise koile amar la kotha to result olai jabo. Biswas kurar pra tai kotha kurise to, "Let there be a light." Tate ujala olaboi. Koa logo logo ujala to hoi loise. Say amen. Aji ujala koise koile amar bhabna kuribo, etu andhara laga, etu laga, etu bi thik ase. Hobole dibi, kintu andhara to kote ase? Apna la mokos te andhara ase niki? Apna la family te andhara ase niki? Apna laga kitab te andhara ase niki? There may be darkness, because darkness in the Greek word and translate kurise, it is called ignorance. My people are destroyed for the lack of knowledge. Knowledge means light. Light means knowledge. Knowledge means ki ase? Light. Light means knowledge. Opposite of knowledge is called darkness. Darkness means ignorance. Isor kotha kobo najane, etu bi hoi ase, dunia la bi najane, kitab bi pori bole najane, jaga te bia atma to kam kori bole ase, because you're ignorant. In the ignorance, that is a battlefield for the devil. Kinika janibo lage Isor kotha? Kinika amar laga biswas uthibo lage? Kinika rasta te buji pai kena jabo lage, etu to janibo lage. Ketia apni jani jabo na, the truth will set you free. Apni jana piche te the truth, hosa la kotha pra apni ke free holobo, tate jaga te bia atma to ketia bi kam kuribo na pari jabo. Say amen. Amen. Etu pra Isor kotha to age janibo lage. When God said, "Let there be a light," let there be a knowledge. Knowledge ailobi. Jana laga wisdom ailobi. Buja laga atma ailobi. Isor to koa laga so aji. Misa kotha. Manu ke etu chalak kuri kene bera hin kiman ase, because they living in darkness. Etu jaga te ki lage? Gospel hi lage, knowledge hi lage. Knowledge ki ase? Isor kotha hi lage. Say? Amen. Kila Isor ki kotha koi, tai la kotha hi koise to, "Let there be a light." Today, your family is in need of the word of God. The word of God is going to bring lots of revelation and knowledge in the kingdom of God. Ketia itu pai jabo na, duri pai jabo na, apna family te ketia bi eki na hoi jabo. Dunia life te eki na hoi jabo. Itu pra ami bujibo lage. That is called the spirit of faith. So what is spirit of faith? A divine attitude. Wow. Divine attitude hobo lage. What to? Believe in God. Isor pra ki kuribo na? Amar attitude thakibo lage, biswas kuribo lage. Ami kotha olaise koile, Isor kotha to hole reality ahi jabo, situation to sob change hoi jabo. Itu ke biswas koi. Itu pra moikhan saise koile, you believe in the heart, you speak and do the action. Tinta ase dei. The area where you need to work, itu biswas kurise koile, mon te biswas kuribo lage. Mon te biswas hoi jaise na, aro kotha te olabo lage. Kotha te olaise na, kam te fulfill kuribo lage. Say amen. Itu tinta area to biswas laga rasta ase. Example, ami biswas kore, atma pai ase, pai ase to speaking in tongue kuribi na. As you receive the Spirit of the Lord, you start speaking in tongue. Because the anointing of the Holy Ghost is in you. You have to start speaking in tongue, speaking in tongue, hoi jabo, action olai jabo to. Manu bi huni jabo, "Oh, etu to atma pra apni ke baptize hua la manu ase." Hoi jaise to na. Sorom kua to na, atma bhitor te sobse biya ase sorom kua to. That's right. Apni kiman sorom hoi thakibo na, apni atma ke girai girai di thakibo. Kon ke sorom kuribo moikhan? Isor bacha khan kon ke sorom kuribo? Isor ke aradhana kuribole ahise, Isor ke mehema kuribole ahise, Isor ke thanks dibole ahise. Ki ase? Isor ke thanks dibole time te bhal khushi pra thanks dibo na. Sorom wala ka to atma ase. Spirit of faith is a spirit. So spirit of fear is also a spirit. Apni bhoi kha laga bi atma ase. Discouragement bi atma ase. Etu khan sob khetabo lagibo. Kile? Isor to taila atma aman ke pathai di ase. Etu pra aman khan biswas te khara kuribo lage. Kinika? Aman biswas age kuribo lage. Biswas hoise koile amar mukh pra kobo lage. Mukh pra koise koile action to hoi jabo. Say amen. Psalm number 116 verse 10. I believe, therefore I have spoken. Ami biswas kurise, biswas laga hisab te ami kotha kuri ase koise. So, tate ase, if you believe, you shall speak. Apni biswas hoise na, kotha na ola tak to apnar biswas laga result na olabo. Kotha to kobo lage. Let me see first. Ami age dekhibo lage, etu piche biswas hobo. Na hobo lage, Thomas nishina na hobo lage de. To, Thomas to jai kena taila hat lagaise, sob soa piche, "Etia te biswas hoise," koise. Jisu para koise, "Hey Thomas, blessed is the man who does not see and still believe." Yeah. Amra konba to ami ke dekha nai, kintu biswas hoi kena biswas hua khan to tai khan to bless hoi jaise, inam pai loise de, koise. Aji, apni ke family ke koi ase, "Hey, apni family to hole, hey, bimar thaka to sob changai pai loise de," kola apni, "Yes, ami suku para dekha nai, kintu ami pai loise," biswas hobo lage. I speak healing upon a family. I speak spirit of obedience, aibi bacha khan bhitor te. Speak knowledge and wisdom aibi, revelation, understanding aibi, aru kam kora time te, etu business kora time te profit, profit aibi dibi lai, Joseph laga time nisna. Ki kam kuribo, apni blessing, apni hat te blessing dhuri bi thakibi. Kintu etu buji jabo na, biswas te kam hoi jabo na, apna mukh para bi koa hoi jabo, kam para bi cholai jabo. Etu ke hosa laga biswas. Abraham is a father of faith. Abraham tai ke naam mati thakise. Abraham to, taila Abraham nohoi, taila naam to Abram. ABRAM, Abram. Abram jabi, etu ghor te sari kena apni laga, ami para dekha dibole jaga te jabi. Obedient kurina olaise to na. To jai thakisile, Abraham to koise, "Nai, apni naam to Abram nakobo, Abraham hobo," koise. Wow. Abraham, Abraham matlab ki ase? Isor kotha koise, high favor or exalted father. Exalted father, Abraham matlab exalted father or high father. Upar te thaka la baba. Na, upar te thaka la baba, upar te thaka la baba. When you call Abraham means upar thaka la baba. Manu upar te thaka la baba, manu thaka upar te baba mati thaki ase. Isor para koise, "Nahobo, apna naam to aji to upar thaka Baba nahobo, Abraham hobo. Abraham means father of many nations. Amen. Nam ta bi change kurise to. Abram was changed to Abraham, means father of many nations. Genesis chapter 17 verse 5. Neither shall thy name anymore be called Abram, but thy name shall be called Abraham, for a father of many nations have I made unto you. Aji Jisu Krista laga naam te Abram thaka to sob dunia te ete huna khan to sob apna laga destination kote hobole ase. Let every one of you be a blessings of many nations. Amen. Let every Abraham spirit be with you in Jesus' name. Abraham ke dia laga blessing to apna la opor te, amar khan la ghor opor te sob hodai din thakibole dibi. Say amen. Father of many nations. Jeff Bezos kon ase? Amazon laga owner ase. First, Amazon was started long back when he was started as an online bookstore. Bookstore thakise, online bookstore thakise. Jeff Bezos koise, "Ami online bookstore khuribo de," koa to manu bishi hasai dise. Naparibo, hasai di thakise de. Hoile biswas ase Jeff Bezos to ek din to na, ek din to amar laga platform to najane, etia hoile bi Isor para dia laga to na biswas hoise, ami dangor laga platform cholabo koina. Cholai, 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 etia to Amazon, one of the greatest company of online business, Amazon. So manu bi jane, but it started by faith by Jeff Bezos. Sabi to? Ki ase? Jeff Bezos koi tar naam. Kinika shuru korise? Start small. As an online bookstore. Hoile etia ki hoi jaise? Amazon whole world te birai ase. Sob manu tai laga app cholai ase. Isor to ki apni ke mon di ase aji? God will just speak to your heart. Etu kuribi. Hey, akbar para apni koi loise na. Enika aram na kuribi. Kam kuri lobi. Soto para na kam ola jabo. You have the faith in God. Isor para dia laga vision ase. Isor para dia laga mission ase. Buja piche te na kam shuru hoi jabo. Aji to na dekhibo, manu hasai thakibo ei. Kile apni laga dreams and vision Isor para manu ke dia na to apni ke dise to. Tate apni khara kuribi. Khara kuribi. Khara kuri thakibo na, ek din to dangor hoi jabo. Roman laga centurion, captain ahise, Jisu lote, "Hey, amar laga servant to bimar ase, fever hoi ase, moribole ase, morom para prarthana kuri dibi na," koise Jisu ke. Jisu para, "Chalo, jabo apnar ghor te," koise. Ha? Centurion para koise, Roman centurion, "Nai, jabole eku kam nai, kotha he koi dibi," koise. Amar laga ghor te apni ahibole ijat nohoi, ami apni ke lobole ijat nohoi, amar laga ijat te nai. Apni Isor laga bacha ase, ami apni ghor te ahibole nadibo. Ami laga ijat te nai. Apni ke lobole laga status te nohoi. Kintu apni kotha kuribi, amar laga bacha to bhal hoi jabo, koise. Jisu para koise, "Wow, Israel khan bhitor te bi enika laga Roman khan laga biswas to log pa nai de, aji first time log paise de," koise de. To Jisu to koise, "Thik ase, apni laga biswas hisab te kam kuri lobi," koise. Koa logo logo tai laga bacha to bhal hoi jaise. Amen. Aji Jisu Krista laga naam te kiman bimar ase, kote ase, diabetes thakibo, cancer ase najane, high BP, cholesterol issue, and brain te memory te na puncha laga sob to Jisu Krista laga naam te changai pai lobi. Any kind of sicknesses trying to disturb this family, in the name of Jesus Christ, I speak and I release the anointing of God in the name of Jesus. I release the power of God into the body of Christ now. Jisu Krista laga naam te takut to pathai dia ase. Bimar thaka sob to aji para changai hobi. Three wise men. Wise men matlab ki ase? Gyan thaka manu. Wise to ki ase? Na, matlab jana manu. Tinjon ahise. To ki dise Isor ke? Gold, frankincense and myrrh. Tinta dise. Iman dam lagai kena Jisu Krista ke dise. Hoile to age te kon para hi first evangelist kuri thakise? Three wise men or shepherd? Shepherd khan to ahi kena dekhise, worship kora nai de. Shepherd is written as a shepherd. They are not wise. Because they did not bring any gift to Jesus. Church aha to na, ami eta kobo. Apni dun hobole mon ase. Apni ke Isor Isor laga kotha te wise hoi dibole mon ase. Precious gift loi na ahibi. Isor ke pressure dibi. Itu kile? Because they call themselves wise because they give pressure to Jesus. Gold, aro ki ase, frankincense and myrrh dia toh kiman dam laga. Dise toh, tai khan toh raja ase toh. Bole raja laga raja ke aina offer dia toh ki? How do they pressure? Hey, raja laga raja, apni ke ami worship kuribole ahise de. Ami iman amar la precious gift ami di ase. Wapas ami ke bless kuribo lage. That give pressure to Jesus Christ to bless them back. Your way of giving should be increased. Amen. Kile you are going to give pressure to Jesus Christ. Ketia bi Isor ke apni out give kuribo na paribo. Itu para they are called wise because they know how to give. By faith, biswas para tai khan ahise toh. Iman dur para, hey, kote la star kote ase, kote star ke bisari aha manu ase. Hat khali aha nai toh. Kine ahise, precious gift loi na, to give pressure to Jesus Christ. Because they know they can never outgive Jesus. Amen. Isor karne, nijor karne dibo kobi. Kintu itu la biswas uthi jabo na, apni laga paisa toh na, sowing and reaping te ahi jabo na, apni laga family te alag hoi jabo. Bible te koi, Genesis koi, sowing and reaping time will be there forever. Apni ki dale, itu aru wapas ahibo koise. Eku khali kinika nadibo, kinika aru wapas ahibo. Mati te eku phila na ki harvest kuribo. Same thing in finance. Biswas para dise na, biswas para ki church khan dia nohole Isor ke biswas kuri na loi kena ahibi. Kiman tak Isor ke biswas kuribo para laga tak kuribi. Say amen. Itu ke, that touch the heart of God. That pleases God through your giving. Your breakthrough will just come to pass. Say amen. Say, John Gordon bi tai bi, hey, bitre, tai laga class 250 student ase koise. Tai rank paise, tai 250 paise koise. 250 student la rank, 250 rank paise koise. Bala tai hi last na. Class te 250 student bi tai hi last pai kena, eku give up kura nai koise. Wow. Scientist hobo, teacher ke bi koise koise. To teacher para koise, "Apni la scientist to na, harai jabo, eko na koribo, na paribo, ek bisi na kobi," koise koise tai ke. Family ase, last te thaka na kina scientist hobo? Scientist hobole first manu pabo lage to koise. In the year, pai loise 2012 te, Nobel Prize in Medicine. He developed a biology by cloning animals from different cells. Animal cloning, cells cloning to tai ulaise. Ekta cells para, chuha laga cells para etu loi kena etu frog te lagaise, frog laga to rabbit te lagaise, ene cloning laga tai ula to hole, kon para ulaise? Ha, John Gordon, who never passed in class, but always came out as a scientist. He received the Nobel Prize in the year 2012. Say amen. Isor apni ke itu kuribi, tate khara kuribo parise bole, tate khara kuribi. Ek din to hole na, apni result ola din tai khan to lukabole ase. Say amen. Dunia te failure hi failure ahi kena success hua khan ke genius koi. Itu ke ki koi? Destination koi. Itu ke ki koi? Achievement koi. Aji Higher Calling Church te thaka manu, biswasi khan, apni la family te na para laga kiba ase neki? Punjab te na para laga kahani te ase neki? Isor ke biswas kuribo. Apni Isor ke biswas kuri loise na? Biswas kuri loise na? Tate khara kuribo. Tate khara kuribo na, kotha koa shuru hoi jabo. Kute problem kotha na kobo, solution kotha kuribo. Ami scientist hobo, ami ghor te ami sobse dun hobo. Ami khandan ke ami madad kuribole manu hobole, ami blessing hobo lage, ami gaon bhal hoi jaise, family tu bhal hoi ase, bacha khan bhal hoi ase. Etu dangor dangor kotha kobi, ami dangor, sobse dangor business cholabole manu ase. Hey, Nagaland ami dun hobole ase, Nagaland te ami matha hobole ase. Kotha kuri thakibi, kotha kuri thakibi, kotha kuri thakibi. Whatever you believe, keep speaking, keep speaking. People may ridicule you, people will tell you, "Hey, etu na kobi," kobo. Koi thakibi, eku nohoi. Manu laga opinion na hudibi. Isor para ki promise kuri ase, tate khara kuri thakibi. Ketia utu din adi laga kobo, "Hosa ase de, example hoise de," kobo, testimony ase kobo. Say amen. Do not never look down on your family. Never look down on your father. Never look down on the mommy. Never look down on the uncle. Never look down on your brother and sister. Because great and mighty thing is going to do by the Lord in their life. Tate moikhan biswas para khara kuribi. Ekdin to hole Isor ke prarthana kurise, "Isor, ami ke patient dibi na. Rukhibole para laga thik ami ke takot dibi na," koise. Isor, "Thik ase," koina neighbors tinta biya dise koise. Neighbors na, ekta bi bishi hala kore, tate bi bishi hala kore, aro front te bishi hala kore, neighbors bishi biya dise koise. Tate, "Isor, Kosa uthibole mon, hoile bi, Isor ke patient hudi loise na. Tale patient to examination to neighbors khan take exam de. "Eh, kile gauri phatai ase, hala kore, eh, to kore ase." Neighbor tinta bishi biya patient dise. Aji to na, Isor ke hudi na, sometime God will answer you opposite. Isor, ami ke spirit patient dibo hole, apni la bacha na, apni kotha na mana ola shuru hoi jabo. Etu koribo, na koribo, tate jabo, na jabo. Apni patient hosa la exam to fail hobo, pass hobo, test kori ase. Etu bhitor te ki ase? Bacha bacha bhitor te, na, ghor ghor bhitor te shuru hoi jabo larai. Tate examination pass hobo lage. Etu ase moi khan Christian laga life to. Patient mangi ase na, bacha para question hudibo. Family para question hudibo. Patient mangi ase na, neighbors para question hudibo. Sathi khan para question hudibo. Business failure para apni ke test kuribo. Tate para test kuribo. Tate apni khara kuribo paribo na paribo. Apni eneka failure tate apni biswas la kahani ola paribo na paribo. Etu kotha ase. Etu para apni laga patient to test kuribo sule. Victory para apni ke test kuribo ase de. Etu para, brothers and sisters, apni business fail hoise, your faith has been tested. Don't lose your faith. Apni ki jaga te apni giri ase, tate na giribo, aro khara kuri lobi, biswas para aro age jabi, bari jabi, age jabi. Kile your faith has been tested. Your faith will be tested not by the ice cream will test not kuribo. Your faith will be tested by the fire. Ami biswas te khara kura mona ase. Test kuribo. Ki pra? Jui pra. Ha! Jui tu ki ase? Trial and temptation. Jui te khara kuri na para khan ta juli loise na, apni faith tu biswas thaka na. Etu pra ama khan biswas ji kura tu na trial and temptation aibo de. Hoile bi pronounce kura na aibo, aibo, etu tu hosa ase. Tate apni khara kuri parise na, hosa laga biswas manu hoi jaise. Ketia bi ama khan trial and temptation na giribo. Say, Amen. Biswas laga enemy tinta ase. Biswas laga enemy na gunda tinta ase. Number one ase fear. Bhoi khai na. Ami to jaldi moribo neki? Muk para koi thake na. Jabole mon ase, dunia thakibole mon nathaka hoise. Ami la family ketia bhal na hobo? Kini gani ka hole kine hobo? Ami la bacha karne mon dukh, mon dukh. Etu ki koi? Business karne mon dukh. Fear, enemy of faith. Lot para koise. Lot para confess korise last te. Hey, ami para kote mon dukh thaka jaga te bia atma para barbat kuri dise de, koise Lot to. Whatever I fear most in my life, that has come to pass in my life. Ki biswas, ki te dukh thakise, ami la bacha khan morile kine hobo? Ami la janwar iman thaka to morile kine hobo? Lot to tate bhoi thaka to tate hi bia atma kam kurise. Etu para amar laga ghor te, amna laga ghor te fear, bhoi kha kotha ekta bi na thakibo lage. Say amen. Ketia apna laga mon te bhoi kha asru hoi jabo na, tate bhoi kha to in Jesus name jabi kobo lage. Bhoi kha laga atma to allow na kuribo lage. Aro number two ase doubt. Doubt na, biswas olop komti na, doubt na. Hobo na hobo, hobo na hobo. Taila promise fulfill kuribo na kuribo. Olop time lagi ase, 3 sal hoise, ketia ahi jabo na, manu khan, eh, na ahi jabo. Hosa bi ki jane na. Doubt. The enemy of faith is doubt. Last to ki ase? Negative speech. Muk te damadam koa shuru hoi jaise na. Negative speech, minus te bisi jai jabo. Israel manu Egypt para olaise. 40 years journey jai ase. Egypt te punchibo na punchibo na, na punchile bi hoi jabo. Kile iman sal hoi jaise. Isor koi, "Thik ase, apni muk korise na punchibo." Puncha nai. Doubt, fear. Bura buri khan kon bi Egypt para ola khan Canaan te puncha nai de. Kile? The Bible says, Numbers 14:28, "As truly as I live, as ye have spoken in my ear, so will I do to you." Apni koi ase to, ami punchibole mon nai, aru wapas jabole mon, thik ase, apni ke morai dibo. Simple. Are morabole la kotha na kobi na. Bura buri khan. Tobi ko hosa bi moribole mon ase, bole, "Eh, mora to mon, to kile muk te koise? Moribo to. Kile apni muk pre authorize di ase to." Jiman kotha kobo na, ami long life. Prarthana kuri dibi, 100 years prarthana kuri, next jabole mon ase. Tu sai sabi na, kon para? Simple. Prarthana alag, apni mukh to alag hoi jaise to, kineka kuribo paribo na? Apni ki biswas kuri ase, mukh te ki hobo lage to? Amen. Apni lamba jiban karne prarthana kuri ase na, tate mukh te koba, ami lamba jiban hole 100 years hole, 100 years hole gopal hoi jaise Jisu Krista laga naam te, amen. Bhal sabji khai ase, aji betha, betha hole kali aro bhal sabji ahi jabo, aji bi khabo Jisu Krista laga naam te, amen. Kali porsu aro mangso ahi jabo, hallelujah. Ghor te paisa komti ase, ahi jabo, Jisu Krista laga naam te sob supply hoi jabo. Family te olop poncha nai na, Isor la naam te hoi jabo. Joshua aro Caleb laga spirit tu thake to. Manu tu na. Kile ki mukh para koi ase? Biswas ase to. Biswas to mukh para ahi ase to na. Tate khara kuribi na. Manu la opinion te khara na kuribi. Isor para ki di di ase tate biswas kuribi. Isor to dangor Isor ase to. Isor baba to dangor ase. Bacha to joto hobo. Isor dangor Isor hole, dun lage Isor la, tai la bacha khan bi dun hobo lage to. Tate khara kuribo lage, tate biswas kuribo lage, tate para na hilibo lage. To biswas to kine uthibo? Ase to, acha, biswas to. Faith, I like it. Topic bisi bhal ase. Kineka hole bi biswas to uthibo. Prarthana kuribo lage. Fasting kuribo lage. Wrong. Kineka biswas uthibo? Biswas to hole Romans chapter 10 verse 17. Faith come by hearing and hearing by the word of God. Apnar biswas to huna, aro huna, aro huna, Isor kotha aro hunibo, aro next Sunday bi aina hunibo, aro next Sunday aina hunibo, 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 hunibo. Apnar life to jiban bole biswas hi borta uthi jabo. Say amen. Fasting pra, prarthana pra, ketia bi apna laga biswas na uthibo de. Biswas lage kole Isor kotha pra hi aibo. Isor kotha hi huni thakibi. Apna laga family te problem ase naki, problem na hunibo, Isor kotha hunibo. Eku nohoi, problem to change hoi jabo, situation change hobo. Kile Isor kotha laga upor te kon bi nai. Say amen. Next, to speak the word of God. Isor kotha koi thaki, death and life are in the power of your tongue. Apni laga mori bole, jinda hobole laga takut toh apni laga mukh te ase koise. To aji te ki kobo? Life, blessing kobo, na healing kobo. Etu ki ase? Anointing kobo, resurrection kobo, redemption kobo. Ki Isor para ki kuri di ase, etu laga bhal sob to family upor te kobo lage, janwar upor te kobo lage, business upor te kobo lage, education upor te, bacha upor te bhal ki hoise sob to koi thakibo lagibo. Say amen. Act on the word of God. Isor kotha huni loise, action shuru kuribo. Bacha to koise, "Lord, give me knowledge and wisdom," koise, Isor koise. "Then open the textbook," koise, Isor to, "and study." Na? Hallelujah, praise the Lord. Isor ami ke knowledge dibi, wisdom nobi, kintu ami te kitab na puribo kole Isor koise, ami bi na pathabo, kile kitab te knowledge, wisdom ase kobo to na. And if you lazy to study, you cannot accept wisdom and knowledge, because through that books and the textbook you read, knowledge and wisdom, Isor apni ke reply dibo to. And if you're looking for knowledge and wisdom, take out the books and read. Take out the magazines and read. Take out something, the word of God and read. Tate hi Isor apni ke wisdom, knowledge, understanding dibo to. Ami bosti te bishi dun banai dibi, Isor, ami dun hobole mon ase, koise. Tala sathi para koise, "Thik ase, moikhan bosti sob manu kheti kore. Kheti to apni la kai," koise. "Kheti to nai to, to kine dun hobo?" Isor ke mangi thakile bi, Isor to blessing dibo to, pani philabo to. Apni ki rakhi ase, tate upor te blessing dibo to, uthibo to, bikri kuribo to, apni dun hobo. Nahole kineka dun hobo? Apni bosti thaki ase, bosti thakine dun banai dibi, dun banai dibi, kheti na kuribo, eku na kuribo, kote dun hobo? Etu Isor para reply kore, tala sathi para reply korise, koise, "Aji para to na apni Isor ke na mangi jabo, kheti kora piche te mangibi, Isor ke dibo," koise. "Oh, thik ase." Kheti kuri loise, kheti kuri kuri, kheti kora to, "Isor, apni naam para ami kheti kuri ase de. Etu laga mati to apni dun banai dibo," koise na. Kheti kuri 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 thakise. Hosa bi sathi para koi dia laga to koa nishina, after 5 years, he became the richest man in the village. Say amen. Apni ki mange? Isor dibole ase, but under term and condition, action kuri na pare. Action kuri na kuri. Without action, God can never bless you. So, go your faith with an action. Kote biswas kuri ase, tate hi khara kuri di. And next, last point te, choose your friend wisely. Isor la time te ki thakise? Paralyze thakise ekjon. Paralyze, hilibo napare. Huni loise, Jisu to tate aina ase, Capernaum te aina ase, tai kotha koina ase, koise, jai na saisile, sob manu borta hoi jaise, ghusibo napara hoi jaise. Ghusibi na, sati ke ghusibi dibi na, hey! Piche amar piche bohibi, amar hata bo hunibole, chupchap bohibi, hunibole ase, tai ki kotha koise, hunibole ase. Jaga napa hoi jaise, tala sati charjon to, chalo, moi kam kuri dibo na. Rooftop te uthaise taike. Roof to ulai se, ta, ta ulai rusi di kena, sati charjon para sati ekjon ke Jisu la samne te girai dise. Enika sati lage to dunia te. We don't need 20 friends. You need just four friends who is ready to do great and mighty things in the time of trouble. That's right. Charjon ke girai dise. Ha? Ki hoise? Koisile, "Hey, ami la sati paralyze tu ghusibo napare." Oh, takhan biswas bishi dangor ase de. Takhan laga sati tu bishi bhal ase de. Takhan sati tu bishi dangor kotha ase, biswas bishi ase. "Hey, apuna laga pap tu khema kuri dise de. Uthi lobi, bhal hobi." Uthi loise, bhal hoi jaise, aru wapas ahi jaise. Amen. My brother and sister, in this world, you don't need 25 friends, you just need four faith friends. Amen. Who can encourage you? Sati, aji girise, eko nohoi ho, giri uthi jabo to eko nohoi, Isor ase to na. Ki hoise? Aya, alo, hoise, eko nohoi, hile pai jabo, pa! Bhal hoi jabo na. Aya, paisa kote, eko nohoi, sati ase lo, lo, 10,000. Enika lage to na. Hoi nohoi? Enika sati lage na lage? Enika lage to, charjon hi lage. Who can take you to the top when you are not in a position to move? You need a four faith friend in life. Amen. Four faith friend is more than enough. Who can do one sign and wonders for your life? Etu para bisi sati na bisaribi. Hey, boini khan, bisi mota na bisaribi. Ekta hi lage de. Amen. Hallelujah. Etu bujibi. Etu apni laga life to na, biswasi khan borta hoi kena jama kuribi. Biswasi lodi sati kuribi. Biswasi lodi shadi kuribi. Biswasi khan ke hi milibi. Biswasi khan ke hi ekin business kuribi. Biswasi khan ke ekin mili kena bhat bi khabi, cha bi khabi, mitha bi khabi. Amen.